על פי תורת הבעל שם טוב בנוגע לכל עניינים שבעולם, איז דאך אין יעדער זאך דא א הוראה אין אני נבראתי לשמש את קוני, און וואס דאס זאל זיך אויסדרוקן אין דעם לשמש את קוני, על אחת כמה וכמה א ענין שבתורה, וואס די ערשטע הלכה וואס הייבט זיך דארטן אן, אז בשעת ס'איז דא צוויי מענטשן וואס איינער האט א תרנגולת און דער צווייטער האט ביעים, און ער האט גענומען די ביעים און האט עס אפגעגעבן דעם בעל התרנגולת כדי אז די תרנגולת זאל זיי ווארעמען און ווארעמען ביז וואנעט אז פון די ביעים וועט ווערן אפרוחים און הינער, און זיי וועלן דעמאלט פאנאנדערטיילן צווישן זיך דעם רווח. ועל דרך זה ווי דאס איז אינעם מין פון בהמות, אז ער נעמט א קליינע בהמה און גיט דאס אויכעט אפ צו די הרועה, אז ער זאל מיט איר זיך אפגעבן און פאשען איר ביז וואנעט זי וועט אויסוואקסן און ווערן א גרויסע בהמה, וועלן זיי פאנאנדערטיילן דעם רווח, וואס דאס איז א דבר הפשוט, אז על מנת כן מאכט מען דעם געשעפט, די שותפות. די הלכה איז אבער מוסיף בזה, אז דער וואס גיט אים די ביעים אדער די סייחים די קליינע בהמות, דארף אים געבן מזונו ושכר עמלו. וואס אט דא האט מען גלייך די לימוד אין עבודת האדם, ווי דערמאנט פריער פון עץ חיים, וואס ער פרעגט גלייך בתחילתו, וואס איז די תכלית פון בריאת כל העולמות? און איז מבאר בזה, ווי באוואוסט אויכעט פאר די וואס לערנען ניט קיין קבלה, אבער דאס אראפגעבראכט אין חסידות ובכמה מקומות אין סמך ו' וכיוצא בזה, אז אזוי ווי פריער איז געווען די כוחות פון דעם אייבערשטן בשלימותם, ווארום דארט זיינען זיי אין אן אופן וואס אינו חסר פה. האט דער אייבערשטער געוואלט אז זיי זאלן נתגדל ווערן און זאלן נתגלה ווערן, ביז וואנעט אז זיי וועלן זאלן שטיין בגלוי אפילו בעולם הזה התחתון אין עולם הפשט, אין עולם העשייה. און דערפאר איז געווען דער סדר ההשתלשלות, כדי זאלן נתגלה ווערן אין עולם העשייה די יכולת שלמעלה און די כוחות שלמעלה און די כל הענינים שלמעלה, אט דאס איז געווען דער תכלית בריאת העולם. וואס שפיגלט זיך דאס אפ בנוגע להלכה בפועל, אז בשעת ס'איז דא אדם העליון און ער האט א ענין וואס דאס איז כביכול אין אן אופן פון בו, דארט איז דא ביכולת אן אפרוח, און דער אפרוח וועט דערנאך אויסוואקסן און וועט ווערן א תרנגולת וואס ער איז מוליד ביעים, וואס די ביעים וועלן ווייטער מוליד ביעים עד סוף כל הדורות, ועל דרך זה אז ס'איז דא כוחות ווי זיי זיינען בראשיתם, און דערנאך דארף מען האבן אז פון זיי זאל נתגלה ווערן און זאל ווערן אן עולם מלא און ביז אין עולם העשי' וואס ער קען דאס ממש זיין בידיים. האט דער אייבישטער געוואלט און האט איבערגעגעבן דאס אז דאס זאל טון דער שותף זיינער, און גיט עס אפ א אידן וואס ער גיט אים א נאמען רועה, בנוגע צו די עניינים פארבונדן מיט בעלי חיים, מיט חיות, עולם החיים, און גיט עס איבער צו אזא מין וואס ער האט א שייכות, ער איז א בעל התרנגולת, ער האט אין זיך א ווארימקייט, און איז משפיע פון די ווארימקייט אין די משרתים שלו, אין כח המעשה שלו, והלבושים שלו, כח הדיבור שלו, כח המחשבה שלו, אז זיי זאלן אנווארעמען דעם דבר וואס שטייט בהעלם והסתר אין דעם עולם, ביז וואנעט ס'וועט ווערן אן אפרוח, און דער אפרוח וועט ווערן א תרנגול און א תרנגולת, וואס ווערן אנגערופן בשם גבר, און וואס ער וועקט אויף א אידן, ווי די גמרא דערציילט אין חותם פון מסכת ברכות, אז א איד זאל אויפשטיין גלייך ביי חצות הלילה אור השחר לעבוד ולשרת את קונו, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך, א איד מיט תורה צוזאמען. און אט דא פסק'נט אפ תורה אז ס'ניט מספיק אט דאס אז בשעת דער איד וועט משלים זיין עבודתו. און ס'וועט ווערן דער אפרוח און דער תרנגול מיט די תרנגולת אדער די בהמה גדולה והעושה פירות וכו', וועט ער דעמאלט זיין פארשטאנדיג עצמו אז ער דארף האבן א חלק ווי א שותף אין די רווחים וואס ער האט אויפגעטון. מ'זאגט שוין אבער גלייך אז ער האט אנגעהויבן אט א די ארבעט, באקומען אט א די שותפות און די שליחות פון דעם אייבערשטן, פון דעם בעל הביים כביכול און בעל הסייחים כביכול, גלייך גלייך דארף ער אים צושטעלן מזוני. אט דאס איז נאך אבער נישט מספיק, מזוני קען מען נאך זאגן אז דארף האבן אז יענער זאל האבן כח אויף צו ארבעטן, איז דאס א תועלת פאר אים אויכעט. זאגט מען אז מזוני אליין איז נישט מספיק, ער דארף אים געבן מזוני און דארף אים געבן שכר עמלו, ס'איז נישט סתם מען האט דערפאר א שכר לעתיד לבוא וואס דעמאלט וועט מען טיילן די רווחים, נאר בהתחלת העבודה ובהתחלת השותפות ובהתחלת השליחות גיט שוין אים דער אייבישטער נאך פון פריער נאך אמאל שכר עמלו ומזונו, כדי ער זאל אים קענען דינען מתוך מנוחה שמחה וטוב לבב, אז זאל זיין עבדתי את הוי' אלקיך בשמחה ובטוב לבב, אן קיינע בלבולים ביז בפשטות ממש.